Nah inilah bro, karena apa-apa sekarang harga tambah naik, bahan tambah naik, tukang pun ikut naik bro. Jadi akhirnya bangun rumah ya mengerjakan sendiri bro. Sekarang kalau bangun rumah nggak usah panggil tukang bro, garap sendiri aja bro. Nggak usah repot bro, ngukur-ngukur sendiri, bangun-bangun sendiri, beli-beli semen sendiri bro. Tenang bro, nggak usah bayar bro, mantap bro.